Ini lama banget, semenit setengah. Masalah lapet mati banget Maya. Iya Maya. Jarak 1. Kalau ngekek begini tuh. Rasa tengkek buto. Rasa tengkek. Tengkek gue gini doang mah. 2 menit mah. Sampai 5 menit. Cuk. 5 menit cuk. Terus sampai gosip juga. 5 menit. Dapat 5 menit. Pegel mah ini meganginnya. Terus cuk. 5 menit cuk. Yang berarti gak taruh luar loh. Oh, beneran. Oke. Oke. Ya, terus. Iya terus. Nah, dulu. Ya, gitu. 5 menit. Buset. Terus, Udah 3 menit ini mah. terusin. Ya, 5 menit, pokoknya 5 menit. Disitu istirahat ke 5 menit. Makan kayak dulu. Beneran. Ya. Terusin. Anong dong? Nah. Nurut dia mobil. Ya. Ancang caranya. Ya. 5 menit. 5 menit lebih gak boleh. Yuk. Ini udah mau 4 menit ini. Udah kering pegel ini meganginnya. Astaga. Aduh. Sincuk. Apa-apa. Lihat video lu doang itu. Beneran 5 menit mah. Terusin. Terusin. Nah. Terusin, terusin. Nah. Aduh. Tarik pegang. 5 menit lebih boleh sih. Selalu tuh. Udah istirahat. Stop.